wear this my baby thing sef. Line sef no dey go, make I do am. Make dem block my SIM. This NIN message sef tire person. Baby, you didn't tell me that you've left the house now. Baby, what? Look like you been. You didn't tell me that you've left the house now. I went straight to the house first. Life don tire me. I say make I comot. Babe, Valentine is coming up soon. See, if you know the plans I have for us, it's mad. Lit. Valentine, minute now, Valentine don take come again. Yes, you know that because of you now, I sell my papa house, take the money, give you. Now you don come with Valentine plan again. Baby, we had fun together now. You're acting as if you didn't have fun. We went to the beach together now. I bought hair. Ah, God, the money will not finish. In fact, I been wan even tell you sef say I no wan do this relationship. Why? What did I do now? So na you wan kill me for this house. Today I don finally see say na you wan kill me for this relationship. How? Why you go mass my shadow? Even mass my spinal cord, I no fit even waka well. What? Me, I don't understand. My back dey pain. See as you mass my spinal cord. I don't understand what you're saying. I don tell you sef, I no like this your sandal because e dey like say knife dey under. See knife dey slice my neck. So na you dey suffocate me since you don mass my conscience, mass my destiny kill. See my shadow no dey. Sorry, sorry, I've left it. Ah. Destiny wey don kill it dey comot. E don mass am, forget the shadow wey dey see. No normal. See the dread sef don scatter. E don kill am na. If you waka comot, dead now. It is dead. The shadow no dey fit function again. I don't understand now. What are you saying? Shadow no dey move again. Na so this shadow. It's because you are not moving. If you are moving, the shadow will move too. This shadow I dey see na Scooby Doo. See, in fact, it is over. Over how now? And like person wey no score goal is over. I no do again. Relationship end. I didn't do anything wrong. Now I said I am sorry. 16th of February, make you call me. Baby, sorry now. Baba, come here, oh. Baby. A few inches later. How does mashing somebody's shadow now suffocate the person's destiny, even kill the person's life? Hey, baby, what was the problem? Wetin happen? It's not my boyfriend, Funny Efizi. He just broke up with me. Your boyfriend? Yes. Funny Efizi, our new member. Of what now? Na him raise you. Ah! Hey, Jesus. So we now have Valentine cruise this year. Thank you very much for watching that funny video by Big Eye Comedy. Wetin dey talk about? Dey fast. No, very fast now. Make una subscribe to our YouTube channel. Yes. At Big Eye Comedy. We also dey for Facebook, Instagram. Yes. Even get WhatsApp. Be like, e dey. Yes, e dey. Yes. Wetin dey talk about? All the social media platform, locate us. Make you no forget to touch the notification bell so that anytime we post any video, na you go be the first person to see am. Toss am. It's about. I need to take my boob line cut. Baby, so, oh, strangle am.